Sosteniamo la più grande squadra che il mondo ha visto. Dai, dai, vai, vai! Vai! Bravo!